بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد yamma ba'ar ta ala ibrahimu ala ala ibrahimu innaka hamidu najid 10.7 alaye ba ta Be daafin halubbe mariyala bisiriyar ku batun man so ta kerin toniakan naman katid bisiriyar ku fana ko kila sallallahu alaihe wa sallama ala wale mata ana da kila ba ta ala da nila kisoni sunin nemoin barko jama ba da na kuntiyoyi anin momoya bula ala kando silo nma fo aaakra almaalaykn nuatalabadi misilmolum naata murun nankotenke naalu sina tentena wala daalu la men yalonko nge kerekere ñin sunkar baaye ñin kara buñaari ngo ñenemo walada tan nin kononten jagot inchalla kecaa be tentendin konoto diyala kondiya m ye a lon ko ŋaa kerekere nbaadin misilimolu l nbaadin misilimoolu nsiñoolu nkukeñolu ani moo kendoolu meye lo ko niŋ be balu kan soeti kono bari ala nata na jarabola ka meŋ keta ñiŋ sabafeŋolu ti a keta igaei lei a keta ili ani woyoolu alamaala y niŋ be kisandi

wa inna al-harama bayyin gira ko sallallahu alayhi wa wasallama ako feŋo men data woɓe senéarinne set abo ole ñama feo fana men manda o fana be senéarinne st nj femelon ko iimaalu boa siko sotoko a aman omu fenkendoletbfomon koiimaalu e boa ñowaliko ama a amakeokiswonte fekedot hannatara chetan ka ñiñandi nyakoto ko a kendeyatal bari alonko aman kedeyaainoma a lonko isatara ko katala sallaba salla sunna ba mo kende jarabo alama alaynie indi membe kedbaarolu sigala isa lon ko sikaamu feŋ nitimay yaa lon ko aka meŋ bulan i kono a seeke moo kiideeriŋo bawo ko ŋaa fo no ñaamen niŋ lafita kaamaa foni alidanmaalu be jed bari niŋ wote niŋ be moo kende kurpoo kono imaari i be farasila la i kiide fa ye yetalo faye jana e sikaretoñmma ba sika mu walla ta yi yin mu mai yalonko ibuka sai ibuka no kendo to hada madin bala, hana da sai Ba karola bawai batar lako a kan molu tora le moja ma balu a kila sallallahu wa sallama, bira da sinyo kendo misali la a misali karbanji, Ako karbanji wafila lela a lonko nina sita ina binta in ma ya karban giyoson bulu, walla a yi walla a doyarin ya ma ya soto abulu mome ya lon ku sinyo kurungolem Aya a ya ko na fi nashi kulkiyar wale mu fara ni nina sita a sayilardin da kogiyar wala ya siri kurungo ini wale bebola abbala sera manke. ku kendo tamanseroti ya arafan serakuruŋo maŋke mo kendo tamanseroti oto mboo si feero ke a safan tankandi seerola me yalonko serakuruŋo le mu miŋ se moolu tora eten badin misil me isa lon ko ñin saba feŋolu de ye no soto ibala noma yaa lon ko kela jaati kendeya ìsa tiña baratidanawola ni mahakk tufao i wuludiol me birin tuma la menna ita tata foi dinkata sika kono wala tai kono yelo nyamita ni me hakiltu akuro nyum fana fa ko lonna lu ya fa lonna lu ya lon ko wala ko kisi, kisi ya yi tande ko ase keno a toro futano hani wulu dingo le male to ya ra nyinna toro abu ifango no wala adum fe fe nin kairo lemu, kairo be kairama, wala mu kairo me ya lon itee no soto je a janjanta a bulolu sabata a futata molu eumake iteti ole kairobe fisamanteaot bao woleaat lnk ae tente jbaaaka aboleñamak aa abe jama a wolem feome yalonko a trni ala jayamaa iteka boay tola olenlnko o iman kuke me yatinne e jarata pour o tora ku añin futema me je ko i dinŋolu ɓe ñaame woto m badim misili me nifano kugome mira bari i ngolu ɗinŋolu olu kngo sey mira salonko wol fanan mu mool leti alaya allañini ko eɓe boloyta balale woto i ñanteke moti ma ya lonko ibeela jaati kennde a kummandila bake ikana fe ye futema me yalonko etele moo sababoot a boole ñama itembadim mislimo oni keta korsirlati bawo mo jama baa mennuka saba feŋolu ma isa tara ko ite lafila ila dimbayalu walle i diŋolu amo kendolu jamalu be jemena lo ko eba nimisoo kono ɓariboka lafi i diŋolu wol n yke o fen malaluti isilafi' i diŋol yke alqur'an karannaluti i diŋol yke mo kendoluti jamaa kono

Kendo ya bono ibala wata sabu kammala yin kammala ko idin la sinin ko mu kendeya. din ola falu ala ifalu kendeya. lura kendaya a wafane soto sautode dingol la kendeya to ni ifalu ketamo mo kendoli. Isaje ko ila a asiji ifanan kan walatin na ayo kafu abuhuma salihan. farmarketa more cime me kuma mo mati. wata ka kaitan da duku ya rafa wulula Nyanta a yi ni wulula ya ta ala kende ya nyin jino a sai jino, ala wuludin wulu kan itan ita mba din misili mai isa sabo min filin asi keno feŋti maŋ satinna hani i badiŋo dolu be jee walla ihormamoo dolu be je ibo koikm walla ik ani a o ite badi isilm isalonko ite kañm mafeo mta iam ifanaa ontribut walam ikedadu ne ka sembetyandiro ke misilimaa jawolu la

niye yimfen kurnuta ya daga nan al sakakatu ita le ka na ika san yimfe me ya lonko fusi nole marti me ya lonko toral le mati ita ka san ile kudewa kodome ya lanko tumadowi batata kunnale, ya ta ya kosa iya na ya sika ya di kafiro ya di misir maulugawa lula satara ko i i be ala la diino taala i bea kele kaŋ woto isa lon ko ifanaŋ idaabe dundin jele de moolu maakoyo moolu men ya a lon ko i be diino kele kaŋ kaafiroolu kelena fulo ta kaadiwolu la o fanaa mu diino kelo silo doolo ti nimaloŋ jenibi oto kabobila kata asi koyma ko ifana daabe o kuoñinto le alamala be kisa alamala be ak

Iti te jama balola wala hanna a amari ta isa je ko sabafin wakamin mintinya bala ni ni moji be mayanunku a ni wole be sikilin wale ma ni wole ma kuntanbooti a ni wole kanyanta isa ko sabafin ya ta tinye nyamin, a ya dame wa jato be da a muslim salonko ñunu ɓee mo tora leti letti minihalonko e ɓeɓe kafu nyo e ɓeɓe farin sika ani ñin saba fen tomalu bari ɓari akañanta meofaŋo ye hakkili maya tile ko niya je safera a ɓala ɓawo mennu kaɗaɗa iniɗa kafiriha ñawoña nya, e ka yitanɗi lala ko nyinde aka wa aka faale walla mo aka ɗomannɗi di mandi fale amanke ko niya saba saɓa lodulakiloŋo to iɓe ɓoylawoto ye e fa tumado aseke bare aka meŋ ke moo jama ɓaala wole mo ñinti ko akei ɗomandin ɗomandin faale asei ɗumandin ɗomandin faotoeinkkkousbaaekwoto bawo mem faoyadaɗa ayayitanndila ko hmm ñimbe toralal oto siko te jeko ñimeetoralale maitadila madaɗa aaitandila ko ñimefaalale oto siko te ko abe faalale oto fa alnga jamfa kola meŋ sikenñe fasaboti bawo Fate baila bari mumino kana yini a fawaye a kana sababu bolki mai satin na a marise. fa in fata ta jensa sarari kwanin alake murunta nan na wala da halabar wata memba don yi bundala Allah sha'allah albaɗin usman kamar assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh